bersama kami, Saksana Budaya Tradisional Wayang Madura, Rukun Bawara. Para, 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 para. Dikala senja ufuk barat tak lagi menghiasi langit, siang pun tergantikan oleh rangkulan kegelapan malam. Maka terdengarlah suara kami menggelegar dengan gemuruh yang memecah kesunyian. Kilatan cahaya gemerlap berkilauan di antara hening gelap gulita, seolah Dewi Malam tersungging menjadi saksi jumpa kita malam ini. Sehingga tiada untaian kata yang patut kami persembahkan kecuali dengan seribu rasa dan ucapan selamat berjumpa kembali, khususnya bagi Bang Indra yang budiman. 23 tahun sudah kami melangkah. Berjuta tantangan telah kami tempuh. Namun, sedikit pun kami takkan gentar untuk melebur semua kerikil tajam yang menjadi perintang singgasana cita. Kami terus melangkah pasti ke depan untuk meraih prestasi yang tertinggi dalam genggaman. Hingga kini, kami semakin berjaya sebagai wayang terbaik Madura, itu semua demi wayang kebesaran kami adalah Rukun Pewaras. Waras, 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 waras. Rukun Pewaras adalah salah satu kesenian toleran prakarti yang lahir pada tanggal 5 bulan Mei di tahun 1995 Masehi, yang senantiasa akan terus berkibar di seluruh penjuru negeri. Dentuman gunung tertinggi bergemuruh, silih berganti, ingin memupuskan asa cita kami. Dan lautan berapi berderu, mengaum ingin melumat harapan kami. Namun semua itu hanyalah fatamorgana belaka. Karena sampai detik ini, Rukun Pewaras masih dalam genggaman pimpinan kami yang terhormat Bapak Adi Sutemno, S.Pd., Pd., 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 Pd. Deru badai topan bergemuruh, dan tajamnya mata pedang menghujat, menghantam tanpa henti. Semua itu kami tepis dengan tameng baja dan segenggam tombak harapan yang menusuk ke arah langit. Pengorbanan dan ketulusan telah mengukir dalam nadi kami. Semua itu karena demi pengabdian wakil pimpinan kami yang mulia, Bapak Ervan Riyadi, Yadi, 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 Yadi. Dalam hati kecil kami yakin dan percaya bahwasanya Anda telah tahu pasti dari manakah kami berasal. Tentunya kami berawal dari sebuah desa yang kecil namun penuh dengan panorama keindahan tersendiri. Desa yang cinta dan kaya akan budaya, itulah merupakan alamat kami. Desa Slopeng, Kecamatan Dasuk, Daerah Otonomi Sumenep, Madura, Madura. Suatu kehormatan yang sangat besar bagi kami dapat bercengkerama dengan jabat tangan hangat saudara, dan kami dapat singgah mengisi ruang malam Anda pada malam ini. Maka dari itu, dari panggung kebesaran Rukun Pewaras kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Tuan Rumah yang terhormat Sohibul Hajah, Bapak Ra bersama Ibu Maskia. Iya, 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 iya. Hangatnya tali kasih untuk menyatukan dua insan dengan ikatan tali persuci pernikahan, di mana perjanjian telah terucap sehidup dan semati. Canda tawa akan mengiringi kisah hidup mereka berdua. Panggung Rukun Pewaras turut mengucapkan selamat menempuh hidup baru dan semoga bahagia kepada Ananda Muhammad Jawis dan Ananda Nur Aini. Aini, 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 Aini. Seiring dengan langkah-langkah yang pasti, nafas kami Rukun Pewaras takkan pernah henti. Karsa kami akan selalu dinikmati. Walau secuil yang kami punya, sejuta sen kami inginkan, sedetik waktu kan tersisa sebuah kenangan. Dari kepulauan desa kami tercinta ini, di mana dentang waktu telah bertalu riuh. Jam sudah menunjukkan pukul 11 lewat 18 menit tengah malam. Saatnya kami persembahkan satu dari yang terbaik melalui Senandung Tembang. Salam pembuka. Buka, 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 buka. salam pembuka telah berlalu, untuk mengawali perjumpaan kita malam ini, kami persembahkan sebuah sajian tari perdana dengan judul tari Galengsang. Ya, ya. Ya. Ketika mayapada ini sudah mulai terisi oleh keanekaragaman makhluknya, di mana di antaranya tumbuhan, binatang, manusia, hingga makhluk tak kasat mata hidup di dalamnya. Dan di antara semua itu, manusialah yang tertinggi derajatnya. Namun terkadang angkuh, tamak, dan rakus menjelma dalam diri manusia. Demi menjadi yang terdepan, apa pun dia korbankan. Demi menjadi yang tertinggi, apa pun dia lewati. Demi memenangkan suatu yang ia inginkan, saudara pun dia korbankan. Ulasan di atas kali ini akan kami ungkap lewat sebuah sajian cerita. Yang berjudul Alkisah di sebuah padepokan bernama Ardi Sekar yang diasuh oleh guru tertinggi dengan gelar Suwandagni yang sedang mengajar putra-putranya, di antaranya Raden Bambang Sumantri bersama Sukasrana dengan pengasuhnya, yaitu Ndara Semar. Jhâng Bambang Sumantri. Saongghuna yâ, na', yâ. Bâ'na rèya la èkoca'aghi dibâsa. Tantona, na', bisa mèkkèr ka tarètanna. Bârâmma dâlem kaodi'ânna kaangghuy nantowaghi, na', jhâlân odi'na yâ arèya kalowargana, Cong. Sèngko' la aberri' pangajhârân ka bâ'na dâri samacemma èlmo kanuragan. La parcajâ ka bâ'na, na'. Coma sèngko' sè ètètèppaghiyâ alè'na. Nèser, Cong. Jârèya sè la kabâdâ'ân ta' kapra. Jârèya coma andi' sèttong tarètan bâ'na, Ngger Sumantri. Kanjeng Rama. Ngèstowaghi sadhâjâ dhâbu dâri Nangdâlem, Kanjeng Rama. Sa'at samangkèn Sumantri ampon bisa èkoca'aghi dibâsa. Bisa mèkkèr, bisa ngarèna. Kadhi ponapa jhâlân kaodi'ân dâlem, Kanjeng Rama, ghuna kaangghuy tarètan, jhughân sadhâjâna kalowarga sè bâdâ è Padhepokan Ardi Sekar ka'dinto, Kanjeng Rama. La iyâ, na'. Bhâghus bâ'na mon la bisa mèkkèrè sè bâdâ neng è dinna'. Bân bâ'na, Cong, Sukasrana. Bâ'na rèya laju posang bhâi ka tarètanna. Jhâ' kaèmbâ bhâi, na'. Jârèya sè bhâkal nyarè Bâdâna kasabbhâ sè bâdâ neng è dinna'. Mon pèra' lako èghâlundhâ'i bâ'na kan nèser, Cong. Anu, Ma, jhâ' kaka' ampo jhâu, rè, ajhâlân. Ta' mèkkèr sèngko', jhâ'. La iyâ, bâ'na rè koca' ghi' kana' sè ngodâ'ân, jhâ' ngal-bângal ka sè towa'an, yâ. Semman. Bân engko' mènta'a ka bâ'na, sabbhârrâ bâ'na. Yâ arèya ajâgâ sokasarana bân aladhinè bâdâna raddhinna yâ arèya Sumantri, yâ, Maria. Memang sawajibèpon è dâlem abhâktè dâ' Raddhin Bambang Sumantri, jhughân Raddhin kènè' Bambang Sukasrana, dâlem. Kalangkong, Mar, mon kantha jârèya sèngko' kalangkong. Coma ka bâ'na, na' Sumantri. Mènorot dâri pangataowan bâ'na, Rama la parcajâ, Cong, jhâ' bâ'na rè bhâkal dhâddhi orèng sè sukses. Tapè, na', mon ta' kalabân jhâlâran akal rèya pagghun bhâghus, arè sè jelas bhâbhâjâ kèya ka bâ'na, Cong. Kanjeng Rama, mènorot Nandâlem saterrossèpon dhâdhâlem kadhi ponapa, Kanjeng Rama? Oh, bârâmma, yâ, na'. Bâ'na mon ghun atogu è dinna' arè parcoma. Sè jelas ta' andi' lako pa-apa. Bâ'na ètugasa kalabân sèngko' nojjhuwâ dâ' wilayah Karaton Mahespati sè èkowasaè kalabân Prabu Sosrobahu. Ngabulâ bâ'na neng è dissa', ngabdiyâ neng è dissa' kaangghuy sangona bâ'na ngartè èlmo karaton bân ngangka' dârâjhât kalowargana, ngghi. Dhu, Kanjeng Rama. Marèpon è bilâ dhâdhâlem sè bhâdhi oncar dâri Ardi Sekar, Kanjeng Rama? Cong, bâ'na seddhengngan, na', bâdâ dinna'. Dhâddhi ta' osa abit, kassa' Rama ngèdinè kaangghuy bâ'na nojjhunè naghârâ Mahespati. Dhu, Kanjeng Rama, manabi kadhi ka'dinto, dhâdhâlem nyo'on amèt, nyo'on èdhi. Nyo'ona ridha dâri Nandâlem, Kanjeng Rama. Iyâ, na', Rama ngèdinè. Samoghâ è parjhâlânan bâ'na ghi' ollèya lindhungan sè kobâsa. Salamet bâ'na dâpa' ka tojjhuwân hasèl, Cong. Kanjeng Rama, Bambang Sumantri ta' bisa aloppaaghi Nandâlem, Kanjeng Rama. Oh iyâ, na', ghâmpang, Cong. Rama ta' osa pèkkèrè bâ'na, è dinna' bâdâ Semmar bân na'-ana'na sè bisa abhârengngè sèngko', ngghi. Dhâddhi bâ'na jhâ' lanjhâng pamèkkèran, mangkat sa' abâlâ ka alè'na, aposè alè'na mèlè ta' nangès è dinna' bâ'na, Cong. Kanjeng Rama, manabi ampon kadhi ka'dinto, dhâdhâlem nyo'on amèt, nyo'on èdhi, nyo'on ridha dâri Nandâlem, Kanjeng Rama. Iyâ, salamet, ngghi. Èserra ka bâ'na engko', na'. Bâ'na tolang ponggung Ardi Sekar. Ka', Kaka'. Engko' è Cina, ayo, Ka'. Dhulè', bâ'na panarèma, yâ. Bâ'na pasabbhâr, Kaka' jhâ' ta' ajhâlân entar ngalèlèng, entar amaèn, jhâ', Lè'. Sapa tao Kaka' rè mè' hasèl, tantona bâ'na rè èlolèyaghi kalabân sèngko', kan bâriyâ. Dhu, Ka', ongghuwân, yâ, Ka'? Ayo, iyâ, ongghuwân, Kaka' ta' kèra lècèk, yâ. Dhu, Ka', engko' terro mènta'a arowa, wa. Poko'na mon en-maènan ka engko' ta' lebur, jhâ'. Engko' sè lebur laju jhâjhân pabânnya' laju, Ka'. Ka' Semar. Dhâlem ngèstowaghi dhâbu Raden Bambang Sumantri. Arèya èbâlâi apa bân bâ'na, Mar? Tadâ' ponapa, jârèya. Èbâlâi bârâmma rè ma' lako mènta jhâjhân pèra', Mar? Ah, dhâlem. Pantes sakalè. Bambang Sukasrana sè laghi kana' ngodâ, dhâlem. Kana' ngodâ kakanna padâ rèng katello arèya ta' kapra, Mar. Bâlâi pateppa', Mar. Memang ampon saka'dinto kabâdâ'ânèpon Raden Bambang Sukasrana, dhu matora kadhi ponapa polè, dhâlem? Iyâ, engko' matora alè', yâ. Dhâlem. Sèngko' mangkadhâ mènorot dhâbu dhâri Kanjeng Rama, rèngko' soro nojjhu ka Karaton Maespati. Dhâddhi, Junan Dhâlem sa'at samangkèn bhâdhi oncar dhâri padhepokan ka'dinto. Iyâ. Dhâddhi engko' amèt kèya ka bâ'na, nètèbhâ alè' sènga' na'-ana'na bâ'na sè dhâduwâ' ro nger-bhâlenger kabbhi. Tako' alè' ghun èaposè, alè' tako' ngoca' lapar bhâi bârinna, Ka'. Dhâlem, di dhâlem bhâdhi maèmot dâ' Junan Dhâlem Raden Bambang Sumantri. Ah, bârâmma, Ka', bârâmma? Saka'dinto. Junan Dhâlem jhâ' sampè' angèlangaghi bâdâèpon akhlak. Sanaosa Junan Dhâlem ampon èlmoèpon nogdhug langngè', apal Qur'an sareng ma'naèpon. Nangèng akhlakèpon Junan Dhâlem aobâ. Adat tèngkaèpon Junan Dhâlem ta' èangghuy. Adhu. Junan Dhâlem ka'dinto mosna akadhi nèmor sataon ècapo' ojhân saarè, Dhâlem. Bhender, Ka'. Kalangkong bâ'na maènga' ka sèngko'. Coma rèya, iyâ sèngko' mojhi adu'a, malar moghâ sèngko' rè èjhâuwâghiyâ dhâri sèpat-sèpat sè jhubâ' jârèya, Ka' Semar. Lerres dhâbuèpon Junan Dhâlem, malar moghâ Junan Dhâlem salametta kantos dâpa' dâ' naghârâ Maespati, Dhâlem. Iyâ, dhâddhi sèngko' amèt yâ, Ka', yâ. Dhâlem. Lè', bâ'na neng dinna', pasabbhâr. Dina la akanca Semar, yâ, Lè', yâ. Dhu, Ka', bâ'na kèra-kèra abit, yâ? Oh, enjâ'. Kaka' ajhânjhiyâ, sabulân sakalèyan kaka' bhâkal molè dâ' Ardi Sekar, yâ. Oh, iyâ, Ka'. Iyâ, iyâ la. Salamet, yâ, Ka', yâ. Sa' la mangkat. Iyâ, amèt, Kaka', yâ. Ka' Semar. Adhu, kaka' la mangkat, Ka'. Lerres dhâbuèpon Junan Dhâlem. Engko' pas neng abân sapa, Ka'? Sareng di dhâlem ka'dinto, Raden. Jhughân è bingkèng bâdâ ana' di dhâlem Petruk sareng Garèng. Oh, ayo amèna ka Petruk, yuk. Dhâlem, ayo, amèna ka Petruk, yuk. Nyara, nyara. Dina Rama jârèya, Rama mèlè ngantos morèdda sè laèn. Sènga' labu, Mar, sènga' labu. Cerita apakah yang akan kami haturkan untuk Anda pada malam ini? Yang pasti, kami tidak akan pernah menyimpang dari dua sumber cerita pewayangan, yaitu Ramayana dan Mahabharata. Pada kali ini, kami dengan bangga akan mempersembahkan sebuah cerita dalam versi Ramayana. Sebuah cerita yang berjudul Maut di Tangan Saudara. Maut di Tangan Saudara. Sebuah cerita dalam versi Ramayana pada zaman yang telah silam. Kali ini, kami angkat kembali dalam kisah pengabdian Bambang Sumantri. Resa ampura Surya Pati. Suriyapati nojjhuni ka mandhâpa. Ta' oladhân èntèna mandhâpa. Sakalangkong bânnya'èpon ngantos è mandhâpa. Yâ, sakalangkong bhunga pangghâjâna Suriyapati nojjhuni ka mandhâpa agung. Iyâ. Yâ, Sang Kertapati. Yâ. Kertapati mènangka panglima perrang è naghârâ Maespati nojjhuni ka mandhâpa. Yâ. Sabellun jhujhuk ka mandhâpa Kertapati, ngoladhi èstèna mandhâpa, adhi-kadhiyâ beddhi tasè' bânnya'èpon ngantos è mandhâpa agung. Yâ, sakalangkong bhunga pangghâjâna. Salèrana bhâkal terros dâ' ka mandhâpa. Sadhâjâ ampon padâ akompol è mandhâpa agung. Yâ, Sang Kertapati. È bâkto mangkèn ngandhika dâ' ka Suryapati. Adhu, yâ, yâ, Ma' Suryapati. Suryapati. Yâ. Iyâ, iyâ, Suryapati. Bulâ ghi' dâ' ka dhika sakalangkong. Karana dhika lebbi ngadâ' dhâri bulâ. Anèko pon sèttong tandhâ jhâ' sanyatana è antara dhika nèko ta'at pamarènta'an è naghârâ Maespati. Dhâddhi bârâmma kabâdâ'ânna naghârâ? Napè aman, napè enten, hè? Napè tadâ' kakorangan? Kadhi napè? Kaulâ nyo'on ka'emmat. Attas dhâbu ètarèma kalabân senneng atè. Soal bâlipon naghârâ kèngèng pandu'a. Naghârâ aman rajâ ta' kakorangan, ra'yat tentrem makmur, tor padâ tundhu' pamarènta'an sadhâjâ ka'emmat. Sèngghâ mandhâpa agung Maespati, los-alos Puspawarna, rèng agung Prabu Arjuna Sosrobahu, lambâi. Sapa manis kaya sira? Raragane prawan sondè. Dhu' romak sekar pèlèyan, kendhing konèng malathèng potè. Pangetta' sakalèyan, ta' sakalèyan. Terro onèng long-polong polè. Terro onèng long-polong polè. Suryapati Kertapati sakalangkong ghi' bulâ kadhi kakabbhi sè empon padâ akompol è mandhâpa agung, mandhâpa agung. Lho, mator sakalangkong ghi' dâ' ka Kertapati Suryapati sè pon padâ akompol sadhâjâ è mandhâpa, lho. Sanyatana dhika ma' ollè onèng Kertapati, mèla dhika bân bulâ èsoro akompol è mandhâpa agung, mandhâpa agung. Saongghuna bulâ anèko bâdâ parlo, ndhu. Kertapati. Suryapati. Ongghuna è dhâlem kompolla dhika lebbi ngadâ' dhâri bulâ, bulâ mator sakalangkong. Coma sa'at sanonto, sakejjhâ' parlo bulâ atanya, kadhi napè kabâdâ'ânna naghârâ Maespati sè pon èkowasaè kalabân bulâ, napè kèrana ra'yat bulâ anèko padâ aman tentrem ta' kakorangan? Napè empon padâ tundhu' pamarènta'an bulâ nèng èto kadhi napè? Kaulâ non, Ghustè. Lerres. Èstoèpon, manabi bâdâèpon ra'yat Nandhâlem, naghârâ Nandhâlem, naghârâ kanco aman, ra'yat cokop ta' kakorangan. Mala ropaèpon ra'yat ampon padâ tundhu' pamarènta'an, saor mano' kanco anjhâlânnaghiyâ pakonèpon Nandhâlem, Ghustè. Oh, èngghi mator sakalangkong, sakalangkong. Coma cara nèko. Bulâ sanyatana, bilâ èkèr-pèkkèr, akompol kalabân dhika bâdâ nèng è dinto, odi' bulâ kalabân bâdâ nèng è dinto kalabân dhika, napè ghunana rassana bilâ enga' kabâdâ'ânna abâ' mara nèko? Loh, mangkèn pon bâdâ ponapa? Ropaèpon ajunan ka'dinto salèrana pocet. Aponapa Nandhâlem? Dhâbuwâghi, pola bâdâ kasossa'an, Dâlem pola bisa abhânto. Dhâbuwâghi. Kertapati. Ongghuna kennèng koca'aghi sossa teppa'. Sabâb bulâ èpa'-reppa'na bâdâ neng è Karaton Maespati. Anèko bulâ andi' tamoy kadhâtengngan orèng binè' bâkto malem entar dâ' ka bulâ. Dhâddhi bulâ sanonto parlo atanya dâ' ka dhika, Kertapati, serrèna bulâ anèko amèmpè bâbinè' sè anyama Citrawati. Napè sakèrana dhika onèng? Dâ' ka Citrawati, è dimma Citrawati? Oh, mangkèn. Èsto, èsto. Ajunan ka'dinto kan asopenna. Manabi orèng asarèn panèka mastè asopenna. Sanaossa abdhi dâlem panèka amèmpè. Bânnè namong Nandâlem. Jhâ' kangen ka sopenna Nandâlem. Panèka mèmpèna sètan, Ghustè. Anapè? Anapè? Tadâ'. Dântho. Dântho. Tadâ'. Laju. Mèmpèna sètan. Dhika nèko tong-sèttong pong ghâbâ. Sè ta' aken-rèken sè acaca, acaca ka sapa dhika? Bulâ mènangka pimpinan rato ngèdhing kopèngnga dhika, eh? Tao? Mèmpèna sètan. Jhâ' padâ'âghi kalabân tèdungnga dhika. Bulâ ongghuna ta' nyaman ngakan, ta' nyaman tèdung, mèkkèr kabâdâ'ânna naghârâ. Dhâddhi napè sè dhâteng dâ' ka bulâ ta' mungkin tadâ' ngèdhing. Ngen-nengngen ngoca' tadâ', ngoca' tadâ' polè. Ngoca' polè. Ayo, ngoca' polè. Ngoca' polè. Coba. Sanonto bulâ atanya adâ' ka Suryapati, dhika ka budi. Ta' tao napè dhika. Suryapati ka adâ'. Bulâ sanonto. Atanya'a soal mèmpè bulâ bâbinè' sè anyama Citrawati, napè sakèrana bâdâ, napè tadâ'? Dhâddhi bulâ atanya'a ka dhika. Eh, bârâmma? Bârâmma? Bâdâ napè tadâ'? Apa kang-rakangan bâ'na neng è budi? Hah? Apa bhâi sè èkacaca? Apa bhâi sè èkacaca? Ètanya'aghi sè la ta' nyaot, entar to'-koto' bân-lambânna bâ'na. Ah, kocèng rè. Suryapati. Dhika mon ètanya'aghi kaparlo, mon ta' parlo ètanya'aghi, èkacara colo'na dhâggi', èkacara colo'na dhâggi'. Abâ ta' atolè jiyâ. Napè sakèrana bâbinè' bâdâ napè tadâ'? Ghustè, èstoèpon, oh, èngghi dinah, bulâ, abâlâ. Ya, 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 dâjâ. Dâjâ, dâjâ, dâjâ. Arèya, aghâbâyâ, aghâbâyâ apa? Hah? Ayo. Ta' nyaman neng-ngenneng bâ'na. Suryapati. Ompamana dhika onèng è dimma sè anyama èngghi anèko Citrawati bân pottrana sapa, dimma naghârâna, bulâ bhâkal aberri' hadiah dâ' ka dhika. Oh, bâdâ hadiah lerres. Èstoèpon kadhi ka'dinto. Mènorot kabhâr, Ghustè, Citrawati panèka bâdâ. Kabâdâ'â. Arèya maksa ongghu, rèya. Maksa endâ' ka sakè', rèya. Bâdâ? Citrawati bâdâ? Mon bâdâ, naghârâ dimma Citrawati? Ghustè, Citrawati panèka dhâri naghârâ Tanjung Puro. Kalerressan pottraèpon èngghi ka'dinto Citrawirya. Bagus. Ghânèka teppa' dhika, mon kocèng ghâllu pèra' odi' colo' rèya. Ta' tao apa bâ'na. Sè la ta' tao pèra' to'-koto' soro jhâ' abâlâ bâ'na. Ah. Sènga' jhâ' bâsa-bâsân polè, yâ. Mon to'-koto' polè, bâdâ cèthak dhengdheng dhâggi'. Suryapati, bulâ mator sakalangkong dâ' ka dhika. Mala bulâ pajhât ajhânjhi. Dhika mon onèng, ghâjina dhika ètambâ'âna. Eh? Ètambâ'âna, dhâddhi sarrèna dhika onèng parkara sè laèn ta' osa tamba. Ghustè, sè dhâlem nyo'ona tamba jhughân. Tekka' sakonè' tambâi, mon pèra' sèttong ètambâi, ta' saè. Toju', toju', toju'. Amèk-mak mon bâdâ tambâ'ân bâ'na. Arebbhu' mon bâdâ tambâ'ân. Mènta tamba kèya. Mon ètanya'aghi ta' tao, mon katamba tao. Ongghuna è dhâlem onèng. Citrawati bâdâ pajhât. Pajhât bâdâ. Pottrana Prabu Citrawirya. Panèka pajhât. Oh iyâ, kan polana la ngèdhing kopèngnga bâ'na. Sèng satèya nerrangaghi, ghellâ' arapa ma' ta' nerrangaghi? Saongghuna soal dhika, sarrèna dhika pon onèng, hadiah dhâri bulâ, ghâjina dhika biyasana 10 juta, bân bulâ èberri'â 5 juta kalabân bulâ. Apa? Ma' bâ'na bân, ma' bân pol-polanna buru apa? Hah? Oh, èngghi, ca'èpon tamba. Tapè sè 10 juta ghâgghâr ka 5 juta, masa' atamba? Oh, mèlana jhâ' andi' kopèng jârèya corèk billu. Sè 5 juta dong tambâna. Ngèdhing. Tambâna dhâddhi kabbhi 15. Oh, manabi kadhi ka'dinto, tekka'a pèra' 10.000 tambâi, èkennèng kabelli roko', Ghustè. Arèya ra, arèya mènta tamba kèya. Kèya la ta' tao bâ'na ma' ghi' mènta tamba. Kertapati, Suryapati. Tanonto dhika tè-ngatè, ghi. Tè-ngatè. Karana è dinto nèko tamaso' naghârâ sè palèng rajâ. Bulâ dhibi' pèkkèr ta' nyaman. Bâdâ napè? Bâdâ napè? Ropa-ropana èngèr è labâng ghâlidhigân, sènga'. Tè-ngatè. Adhu. Bâdiyâna engko' la dâpa'. Dâpa' ka Maespati. Arèya ropana bânnya'-bânnya' pongghâbâ rèya. Pongghâbâ dinna' kennalaghi sèngko' Bang-Bang Sumantri. Arapa Bang-Bang Sumantri? Bâ'na sampè' dâpa' dinna' apa parlona? Engko' sanyatana terro atemmowa dhibi' kalabân Sang Prabu Arjuna Sosrobahu. Ngèdhing bâ'na? Oh, mon bâ'na terro atemmowa, èyatorè maso'. Ayo, èyatorè maso'. Oh, iyâ, mon carèya kok terros, ayo. È dâlem Bang-Bang Sumantri acabis, Ghustè. Bang-Bang Sumantri? Bâ'na Bang-Bang Sumantri? Lo, ma' engko' pèkkèran tapon jâjâ. Ma' laju bâ'na maso' dâ' ka mandhâpa? Apa parlona? Hah? Bân dâri dimma? Ghustè, dâlem nyama Bang-Bang Sumantri, dâlem èstoèpon. Sè tadâ' laèn. Dâri sèttong bhudhukowan Ardi Sekar. Maksod tadâ' laèn terro ngabulâ'â dâ' nantèla. Arapa? Ngabulâ'â? Bang-Bang Sumantri. Bâ'na masa' ta' anya-tanya, ha? È Maespati arèya ta' kakorangan. Ra'yat-ra'yat cokop. Tokang sassa bâdâ, tokang nyello' aèng bâdâ, tokang sapo bâdâ, ta' kakorangan, ta' parlo engko' narèma bâ'na. Ghustè, dâlem manabi ta' ètarèma, masa' ajunan ka'dinto ta' nèser? Dâlem tong-sèttong orèng dâri bhudhukowan, dâri Padisan. Manabi ta' èparèngè lako, jelas dâlem menderita, mellas dâlem Ghustè. Bang-Bang Sumantri. Sanyatana mon bâ'na terpaksa, bâ'na rèya bhâkal ngabulâ neng è dinna', tapè mon èro-soro sè berrâ' kalabân sèngko' bisa endâ' bâ'na. Lo, dâlem ma' polè bellun tanto dhâddhi matèna Bang-Bang Sumantri. Dhâddhi matèna sakalè namong ampon pakon. Tettep dâlem narèma, Ghustè. Bagus, Bang-Bang Sumantri. Sanyatana bârinna', ya. Sèngko' andi' mèmpè, amèmpè iyâ arèya bâbinè' sè anyama Citrawati. Bân polèna Citrawati arèya mènorot kabhâr mabâdâ iyâ arèya, mabâdâ sayumbara. Dhâddhi, apa kèra-kèra bâ'na mon èro-soro kalabân sèngko' apa endâ'? Entar dâ' ka, iyâ arèya dâ' ka Citrawati, Lho, mangkèn ponapa? Dhâddhi dhâlem narèma pakon kaangghuy noro' sayumbârâ. Sayumbârâ ponapa? Oh, sayumbârâ jârèya memang anè. È dissa' bâdâ sèttong tombhâk sè anyama iyâ arèya tombhâk wasiat. Arèya cekka' dâ' ka sèttong ghunong. Sapa-sapa bisa ngajhu' tombhâk wasiat arèya ngaollè Citrawati. Bârâmma? Bo, manabi kadhi ka'dinto, dhingghâl. Dhâlem sanggup, dhâlem noro' sayumbârâ, malar mandhâr kèngènga pandu'èpon ajunan. Oh iyâ, mon bâ'na sanggup, engko' ta' osa bânnya' caca. Mangkat bâ'na, mon la bâ'na hasèl ètarèma kalabân engko'. Oh, nyo'on pamit. Nyo'ona pamit, dhâlem. Mangkadhâ, Bang Sumantri. Oh iyâ, salamet. Ayo. Mahapatè Kertapati Suryapati. Sanyatana dhika pon onèng jhâ' bulâ katamoyan ghârâ' èsoro kalabân bulâ, èro-soro kalabân noro' sayumbârâ. Dhâddhi bulâ pèkkèran pon tennang, jelas bulâ nèko tèbâ kalabân Citrawati. Dhâddhi bulâ sanonto entara ka karaton, sopajâ pèkkèran tamba tennang. Suryapati, sanyatana bulâ narèma patola. Dhâddhi tako'-tako' neng è naghârâ Maespati kadhâddhiyân pèn-napèn. Bulâ mangkadhâ ka perbatasan è lao' bân è bârâ', dhika dhâjâ kalabân tèmor dhâggi'ân ngastètè, ghi. Lo, èngghi, Ka' Mas, manabi kadhi ènto' èyatorè. Èyatorè, Ka' Mas, èyatorè. Èngghi, mon cara ghânèka, sanonto bulâ mangkadhâ bhâi, ghi. Kertapati. Parjhâlânan nojjhuna dâ' mangging lao', noro' pèngghir ghunong palataran. Sang Suryapati. Iyâ. Saongghuna sèngko' narèma pakon. Kaangghuy sèngko' arèya noro' sayumbârâ dâ' ka naghârâ Tanjung Buro. Kaangghuy arebbhu' bâbinè' sè anyama Citrawati. Tanto è bâdinna, mon sèngko' pojhur, arèya dhâggi'. Arèya bisa, iyâ arèya sèngko' noro' sayumbârâ bisa ngajhu' tompek wasiat. Arèya jelas engko' ètarèma ngabulâ. Oh iyâ, tapè bâri'. Arèya orèng Nor Astayuboro, tanto bânnè pèra' orèng sèttong duwâ'. Tanto bânnya'. Dhâddhi ta' nèng-tèng ènthèng. Mon bârina, pong-pong sèngko' dâpa' dâ' ka tengnga parjhâlânan. Ghellâ' lèbât neng è tengnga alas, arèya è adâ'ân bâdâ alas polè sè palèng rajâ. Yâ, dhâddhi bârina cara rèya bhâi. Ko' coba maso'a dâ' ka alas, nyèttongngaghi pèkkèran, pola-pola bâdâ pètto dudhu è jhâghât. Yâ, coba maso'a ko'. Bambang Sumantri maso' dâ' ka tengnga alas. Saamponna Bambang Sumantri maso' dâ' ka tengnga alas, tarèk parnyo'onanna Bambang Sumantri, amananggung pujasmèdi, amanonggal Ghustè lan kaulâ Bambang Sumantri. Nyèttongngaghi pèkkèran, asandhâghâp soko nongghân, sèyang arè kalabân malem, ta' atolè-tolè nyo'on dâ' ka Dèwa Jhâghât. Ghustè, nyo'ona Ghustè. Nyo'ona Bambang Sumantri. Tarèma'aghi parnyo'onan abdhi dhâlem, saèngghâna dhâlem ta' ètarèma parnyo'onan, ta' bisa ngaju' tombhâk posèyat. Jelas dhâlem ta' ètarèma dhâddhi pongghâbâ Ghustè. Nyo'ona dhâlem Ghustè. Nyo'ona bellas, nyo'ona bellas Ghustè. Ger Sumantri. Iyâ, na'. Engko' la ngartè apa maksod bân tojjhuwânna bâ'na bâdâ neng è dinna', Sumantri. Saongghuna, yâ, na', mènorot dhâri alèngnga, nyèttong mongghu parnyo'onanna bâ'na, Ger Sumantri. Ollè tao bâ'na, jhâ' saongghuna sayembara sè bâdâ neng è Tanjung Pura arowa aropa'aghi sèttong tombhâk cekka' neng è bâto otabâ neng è ghunong. Arowa ta' bisa èajhu' bân sarombân, Ger. Arowa sè jellas. Bâdâ sè ajâgâ, bâdâ sè ngowasaè dâlem cekka'na tombhâk wasiyat rowa. Sumantri, bân kaangghuy jhâjhâna bâ'na noro' sayembara neng è Tanjung Pura ngajhu' tombhâk wasiyat. Kalabân sèngko' bân èberri'na sèttong aji-aji, iyâ arèya aropa'aghi pangapessa bâdâna tombhâk wasiyat è Tanjung Pura. Ger, tarèma, yâ, na', yâ. Siyappaghi bhâdhânna bâ'na, antengngaghi parnyo'onanna bâ'na. Yâ, Ger. Iyâ, Ghustè sè Maha Bellas, sè Maha Agung. Hong willahing sekar ing jagat bahuwana langgeng Dewa jagat Bathara. Pangastuti jagat Dewa Bathara kabhuli panyowon ingsun. Mandhi'i pangocap ingsun, wujud teno sadhâjâ cipta pangocap ingsun. Ya Nur Jaya, maso'a dâ' ka bâdânna Sumantri pangabâsa tombhâk wasiat. Tanjung Pura. Hup, iyâ. Ghâr Sumantri. Ajhi-ajhi aropa'aghi Nur Cahya iyâ arèya pangabâsa tombhâk wasiat è Tanjung Pura la maso' ka bâdânna bâ'na. Coma, na', jârèya coma bisa èangghuyaghi ka tombhâk wasiat sè la ètojjhu kalabân bâ'na. Dhisènga', jârowa bâdâ sè ajâgâ, Ghâr. Jhâ' pang-ghâmpang nyandhek bâ'na jhâ' bâdâna tombhâk jârowa. Mon ta' kalabân èdhi dâri sè ajâgâ, sè jelas arèya ta' kèra bisa jâ', Ghâr. Coma jârèya, iyâ, na', iyâ. Bâ'na satèya ta' osa ragu, mangkada nojjhu dâ' ka Tanjung Pura bâ'na. Jhâ' ngabidhâghi bâdâna è dinna', sayembara tantona ta' ella, iyâ, Ghâr, iyâ. Abâliyâ sèngko' ka asal mola sèngko', Ghâr Sumantri. Hup. Iyâ. Yang, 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 Yang. Ka'dimma ajunan, Yang? Yang. Bellas ongghu ajunan, Yang. Bellas ongghu, nèser ongghu ajunan. Dhâddhi mangkèn dhâlem, Yang. Èpakon terros dâ' ka Tanjung Pura kaangghuy noro' sayuwara. Mator sakalangkong, Yang, mator sakalangkong, Yang. Iyâ. Mon bârinna la dâpa' ka bâktona sèngko' iyâ arèya ngabulâ ètarèma kalabân Prabu Arjuna Sosrobahu. Dhâddhi ko' terrosa bhâi, terrosa sèngko' dâ' ka Tanjung Pura, kaangghuy noro' sayuwara. Orèng Tanjung Pura, satèya sèngko', Bang Sumantri.